Kedamtang aruni phai thom kebarni Manja Cattle Farm Demonstration Hall along Ingdeng kethom Manja Press Club Krungsai amei padopon. Lason si aningkan bang ason thak si peneng surihini reng kora kethom aningkan let hota Manja Press Club along klem dam rapera bang phubang phetum doan chetong si koson si Manja Press Club kapaching thur ponjima bang soputha kaching kiching bayahut chethan ponrenti. Bangso ahut Manja Press Club along abarim kongchun bang Probinson Kroaphan MPC along pen pasun tuksi akimi kongchun bang Joy Singh Narapan si arpu pekpondo. Bangso ahut Manja Press Club amai phu Mongol Singh ingti pherangkia thengno kaning jepona tengke Manja Press Club amen pen penangan atum Varsai ka chuenda matum do. Bonta MPC along ke klem veka tuma bangke pinirni anta thangnat akirapta johang nam delang pusi ning jepon. Ake no lo ake me lo la puson ye to advantage sangan lo la se nili pini la baso third executive pen ke pachini kantung la se ke chepan ki pachini kantung la pala na to ka vera panda je manja angkang alo ni to manja press club pen ke ko mane chitame santia mor pan ki hangda manja press club pen ke theglong lela Kumane kiklema bang ku basa me tu project pen on excellent ko tapi kumane presiden ka cikrom pen tangka ke handa milian lo presiden Manja Press Club presiden ku ka cikrom pen tangka ke handa bang ku basa me tu excellent ko Lason si kivangja por ho jongsi nilitum MPC amen pen lapuson sailang no kachoklem bang dobom lang pulote sodak pen ingsai ponji pusi Manja Press Club amai phu pen lamthi paklang pon lapanan parta MPC amai phu amen pen komat odlang no asai ke klem atumloni kihangdam thap setamido lasi MPC amai phu ke nilihen lo puta Mongol Singh ingti pen chethan ponthu News report Karbiang Live